¿Qué se supone que haremos? No podemos morir de hambre aquí solos. Y es cierto. Yo estoy con él. Yo voto por Eric. ¿Qué? ¡Púdrete! Yo no saldré. Mejor sal tú. Oye, tengo una esposa en casa a quien cuidar. ¡Ay, mi vida no vale nada! ¿Qué tal él? Nadie lo quiere en el campamento. ¿Qué importa? Pete es un viejo loco sin dientes. Es un milagro que haya vivido tanto. Debí cortarte el cuello cuando pude. Esto es ridículo. ¿Qué tal si votamos? ¿Quién vota por Francis? ¿Quién vota por Eric? ¿Marty? ¿Pete? 4 votos. La gente habla. ¡No, me traicionaron!